Herkese merhaba. Ben elektriklenme güncellemesinden bahsedeceğim Rust'a gelen. E, Yeni bir güncelleme ve çok fazla içerik olmadığını düşündüm. Bu nedenle ben de içerik yapayım dedim, belki izlenir. Şimdi her şey için önce güce ihtiyaç var. Güçleri ben küçük jeneratörlerden alıyorum. Bunu solar panelden, rüzgar türbininden de alabilirsiniz. Veya daha farklı yani şarj edilebilir güç kaynaklarından da alabilirsiniz. Bu seçenekleri de vermişler. İsterseniz bakalım her şeye. V kapısı, sayaç, kapı kontrolleri, birçok şey var burada. Mesela şarj edilebilir batarya, güneş enerji paneli. Bunların hepsini ufak ufak anlatacağım. Daha önce bir video paylaştım. Direktman devreler yapıp kapıları otomatik açtım ama pek anlaşılmadı. O yüzden en baştan anlatmak istedim. Enerji almamız gerekiyor önce her şey için, dediğim gibi. Buradan kaç enerji verdiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 100 veriyor. Bu da 100 veriyor. Kabloyu seçip bakabiliyorsunuz. Başka bir şeyle göstermez. Kabloyu seçip kaç enerji verdiğini görüyorum. Kablolarla yol yapıp bu enerjileri aldım, burada birleştirdim. Bu kırmızı olan Road Combiner yazıyor. Bu Road Combiner enerjileri birleştiriyor. Sağdaki jeneratörden geleni sağa, soldakinden geleni sola aldım. Ve burada da gördüğünüz gibi 200. Burada 100 iken burada birleşmiş hali 200. Birleştiğini görebiliyoruz. Bu açma kapama tuşu, aslında kapı bu da. E'ye basıyorum, kapatıyorum. Lazerim falan çalışmıyor gördüğünüz gibi. Lambalar çalışıyor çünkü onların elektriğini başka yerden alıyorum. Tekrar bastığımda açılıyor. Enerjiyi veriyorum. Bu çoklayıcı. Çoklayıcı neden kullanırız? Splitter İngilizcesi. Çoklayıcıyı şu nedenle kullanıyorum. Birçok nesne kullanıyorum ben burada. Hepsine enerji vermek için tek tek jeneratör yapmaktansa bir jeneratörün enerjisini bölüyorum. Bir tane mesela buradan ikisini birleştirdim. Güç verdim. Burada da 3'e böldüm. Burada 3'e böldüğümü tekrar 3'e böldüm. Sonra tekrar 3'e böldüm. Yani böylelikle iki tane jeneratörle birçok işlem yapabiliyorum. Bu böldüklerimi arkada tam bunun aksine lazerler var. Onları yolluyorum. O lazerlerden gelen sonucu da bu V kapılarına alıyorum. Bunlar V kapısı. Bu da buradaki zamanlayıcımı ve zamanlayıcımın egzor kapısını çalıştırmak için kullandığım enerjiyi birleştirmek için kullandım. Ve onu açıp kapamak için kullandığım kapı. Bu sistemi anlatırdım ama gerçekten çok karışık. Ben de çok düşündüm yani bunu yaparken. Nasıl çalıştığını anlatırım isterseniz. Şimdi bu kapıların da nasıl çalıştığını anlatırım. Kısa bir bilgi vereyim. Bu kırmızılar 0 demek. Yani şu an buraya bir elektrik gelmiyor. Yani aslında yanıyor, elektrik geliyor ama buraya çalıştırmak için bir kapı açılmıyor. Bu uçlarını aldığı değerlerden herhangi biri 1 olduğunda yeşil yanacak ve ikisinin de yeşil olmasını beklemeyecek. Çünkü bu veya demek. Bu veya bu, hani Türkçe olarak düşünürsek bu veya bunun çalışması bunun çıktısını olumlu vermesi anlamına geliyor. O zaman çalıştırıyor. Herhangi birinin çalışması. Onun dışında egzor kapısı da şu işe yarıyor. Herhangi biri çalışacak ama öbürü çalışmayacak. Yani ikisi bir aynı anda çalışmazsa bu kapı çıktı vermiyor. Yani çalıştırmıyor. İkisi aynı anda çalışırsa yine çalıştırmıyor. Birinden birinin kapalı olması lazım. O zaman düzgün çıktı veriyor. Yani programlama mantığı bu. 1 ve 0 almaya yönelik. Yani basit bir şekilde programlama yapmışlar aslında burada. Bu da şu. Bu da lazerimden gelen bilgiyi alıyor set kısmına. Eğer şu lazeri sete bağladım. Eğer lazer beni görürse set çalışıyor. Arkadaki lazerleri de, bu duvarın arkasındaki lazerleri de resete bağladım. Eğer o lazerler beni görürse reset çalışıyor. Bu şu demek. Set çalışırsa output'u ben garaj doğrulara bağladım. Garaj kapılarına. Set çalışırsa garaj kapıları açılsın demek. Eğer reset çalışırsa garaj doğruları kapanacak. Reset de en arkada. Ben buradan bu garaj kapılarını açacağım. Çıktığımda da o lazer beni görüp kapatacak. İsterseniz hemen deneyelim. Şöyle.
Bu lazerleri görünce kapılar kapanıyor. 3 tane lazer yaptım çünkü ben bu kapıları açtığımda dışarıdan gelen biri eğilip geçebilir. Ya da belki bir şekilde üzerinden zıplar diye düşündüm ve kesinlikle eğer dışarıdan biri gelirse bütün kapıların kapanmasını istedim. Bu şekilde güzel devreler, güzel sistemler kurabiliyoruz. Ben bundan sonraki videoda çok basit bir sistem anlatacağım. Şöyle, bu basınç tahtasına basınca kapı açılıyor. Zamanlayıcı bitince kapı otomatik kapanıyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenirseniz sevinirim.